Алматы. Ақша болып жаспен жуып көздің нұрын, Алатау жұбатады өз мұлығын. Алматы үст алтын жерлі бұл шахардың азабы ауырланған сездім бүгін. Үйірліп ерте соқты тағдыр қызы, Алматы Алатаудың жалғыз қызы. Сол қыздың қыстығы бір өксігенін секілді жылап шыққан қызың жыры. Андыра қап күймедегі мандатымыз алынбай биге кегі. Хандақым. Түнгі Алматы. Сұлусың, әдемісің, жұмыңдады төбеден бәлелі түн. Жасыл бақта сыбырсыз тына қалған, сәлем салып тұруға қаделісің. Сайқал қалаш. Құлай сүйіп өмірмен, өлеңмен, сен Алматы ару қала дейді ел. Сенем мен көйлегінің етегіне ілесіп, көлбен қағып мен де артыңнан жөнелем. Қарсы алдымда жалаңаштап кіндігің, сол Алматы маған қарап тұр бүгін. Алатаудың жастоқалы секілді жанарына жасырған бір сұмдығын. Алматы ең алғашқы махаббатым, айғайлап айтпасам да атағатын. Көшесі көшпес баққа апаратын ару қала. Лесистая местность ущелий, из них вытекает Исык. Туристы сюда так рвутся, чтобы увидеть, обследовать их. Вершины здесь есть, до которых почти невозможно достичь, но манят к себе эти горы, и сердце вновь слышит их клич. Сегодня день города, праздник, и радужен весь Алматы. Тебя поздравляю я тоже, живешь здесь тут тоже и ты. Алматы щедра и гостеприимна. С теплом и солнцем она встречает гостей, хорошеет с каждым годом. Я очень люблю свой город, я желаю своему городу больших достижений и хорошего будущего. Tell me, are you too? Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too, and I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it on the run, let's make love tonight, but you'll never